Shawng ningnan e Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe htawn tsun na matu, ndai ram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa chyeju dum, chyeju shakawn nngai law. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe hkam la ga. Karai Kasang a hkrung ai mungga gaw anhte hpe myi hpaw wa shangun nga ai. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe lu la nna tatut hkan nang hkan sa ai wa asak hkrun lam hta Karai Kasang gaw shinglum lam jaw ya nga ai. Dai wa a pyengdin gaw nyip mat na n rai, si lu na n rai, galoi mu htoi tu nga nna, masha yawng mayawng e mu lu nna, masha yawng mayawng e shagrau hkrum nna, masha law law e kabu lu ai ninghtoi hkum mu tai wa na re. Dai majaw, anhte a asak hkrun lam hta Karai Kasang a hkrung ai mungga hte asak hkrung nga na mu, grai ahkyak nga re ai. Dai ni na aten ladaw gaw n shawp ai aten ladaw re hpe anhte dum ra ai. Ndai n shawp ai aten ladaw hta anhte ni Karai Kasang a hkrung ai mungga hta n rai yang, ndai n shawp ai aten ladaw gaw anhte hpe kawa sha wa, anhte hpe sat na nat na gaw aloi sha rai nga ai. Dai majaw, Satan gaw anhte hpe gara kaw mayu na, gara kaw ma-ut na, ndai wa hpe galoi galaw lu yang, mai na ngu hpe aten galoi mu lagu yu nga re ai. Dai gaw n hkrum na matu, Karai Kasang a hkrung ai mungga hte tinang a asak hkrun lam hpe kayup tawn da yang, dai zawn re mayak kaw na mung, anhte lawt lu na re, ngu nna yawng hkra hpe e n-gun jaw mayu ai re. Dai ni mungkan ga ntsa hta masha kaw na masha byin yu jang, Karai Kasang kaw na shaman chyeju lu ai kaw na lu ai byin yu jang, Karai Kasang a ga hpe madat mara nga nga ai. 1 Samuela laika daw kaba 15 daw kaji 22 hta yu mu, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan nang ai gaw sagu lasau dum hta grau kaja nga ai, nga na tsun ai i. Daw kaji 23 hta yu shaloi gaw, madat ai myit chyawm gaw hpyi shung shung sha ai zawn, ji hpre ai myit gaw mandan yakle hte sumla nawku ai zawn mara kaba nga ai, nga na tsun ai. Dai ni nang madat mara yang gaw, sagu lasau dum hta grau nga ai, nga na tsun ai. Madat mara ai wa gaw hpyi shung shung sha ai zawn, ji hpre ai myit gaw mandan myit le sumla gungu nawku ai hta mara grau kaba nga ai, nga na tsun ai. Dai ni na mungkan ga ntsa hta Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai rai yang gaw, na a asak hkrun lam gaw sagu lasau dum hta grau ai hkungga tai nga nna, kaja dik htum ai masha mu nang tai nna, Karai Kasang e lingmai n shatai ai, amyu kaba shatai ai shaman chyeju mung nang hkam la na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai re ai. Ya, Mahte a laika daw kaba 24 daw kaji 35 hpe hti yu ai shaloi gaw, sumsing lamu hte ginding aga lai mat wa timung, nye a ga gaw n lai mat na li ai, nga na tsun ai. Ndai Mahte laika daw kaba 24 gaw, shingran, Yesu a shingran myihtoi ga re. Ndai Revelation of John, shingran laika, Yawhan a shingran laika hte ndai Mahte laika daw kaba 24 gaw myihtoi laika rai nga, shawng lam gaw hpa baw byin wa na lam hpe tsun da ga rai nga. Ya Yesu Hkristu mu lai wa sai shani 2000 ni jan gaw, Mahte laika daw kaba 24 gaw tsun da ai ga, myihtoi ga gaw dai ni dik tup wa sai. Sara masu ni paw pru na, myihtoi masu ni paw pru na, ngai Yesu rai nngai nga ni paw pru na nga, kaja wa ya Amerika mungdan hkan e i, ngai kaja wa nye hkum Yesu rai nngai, nga na hkaw tsun ai ni mu, law law nga ai, myihtoi masu ni, Karai masa hpe amyu myu hkaw tsun, kamsham ai hpung masha ni hpe lam shadam ai ni law law paw pru wa, tsawra myit hkyen ma wa na lam ni ya dik tup wa sai i, kahpu shanau sat hkat nat hkat na, dai ni majan hpan law wa na, laru ru wa na, hka pang lai tung wa na ni yawng hkra dik tup wa sai. Ndai lamik kumla gaw jahtum nhtoi du nga sai, ngu ai hpe anhte hpe sadi jaw ai lam, mungga hte hti nna anhte hpe shadum jahprang nga sai lam rai nga ai. Dai majaw dai ni anhte ni yup nga n mai sai, rawt mu, wenyi hta let mu, yup taw nga wa gaw hpang hkrat nga nan na i, rai nga ai. Nang hkum yup nga wenyi lam hta rawt u, rawt lu na matu hpa baw galaw ra ta, chyoi pra ai wenyi n-gun la ra, chyoi pra ai wenyi n-gun lu na matu hpa baw galaw ra ta, ja chyum laika hpe hti ra ai. Dai ja chyum laika hpe hti yu ai shaloi gaw, hpa baw byin wa na, kaning rai wa na, Karai Kasang gara hku ga shaga nga ai, ngu ai hpe anhte ni mu lu na rai nga ai. Ya Madu Yesu tsun ai, sumsing lamu hte ginding aga lai mat wa timung, nye a ga gaw n lai mat na li ai. Sumsing lamu hte ginding aga gade mi lai yang lai mat wa ga, nye a ga gaw n lai mat mat wa ai, i tsun ai lam ni gaw, n dik tup wa, langai mi mung n nga, yawng dip tup wa na rai nga ai, ngu ai lam rai nga ai. Kaja wa nanhte ni shingran laika kaw tsun da ni dik tup wa sai, Mahte laika daw kaba 24 kaw Yesu tsun da ai myihtoi ga ni dai ni dik tup wa sai. Dai majaw anhte ni galoi mung sadi sahka let nga na, Karai Kasang hte n daw n hka nga na grai ahkyak ai. Yawhan laika daw kaba 15 daw kaji 5 hta, nanhte ngai hte daw hka yang, hpa mung galaw lu na ni n rai myit dai, nga tsun. Dai ni anhte Karai Kasang hte n mai daw hka ai, Karai Kasang hte daw hka jang, anhte ni hpa mung n galaw lu ai i, Chyum laika hta hpa baw tsun dan da da, ngai hpe hkrit hkungga ai amyu hpe sen sen mun mun ngai shadaw jahtam na nga, n tsun ai ni tsun ai, Karai Kasang hpe n hkrit hkungga ai, Karai Kasang hpe shingdu tawn kau ai amyu ni htum mat wa na, mat mat wa amyu ni tai na re. Dai majaw dai ni Karai Kasang ga madat ai, Karai Kasang e shaman ai amyu sen sen mun mun byin wa lu hkra, anhte ni Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, Karai Kasang hpe kamsham nna, Karai Kasang kaw manoi manat nga ga rai yang, Karai Kasang tsun da ai ga sadi masha mun mun sen sen gaw anhte kaw dik tup wa na re, ngu nna chye na shangun mayu ai re ai. Dai ni mungkan ntsa gaw hkrit hpa na zingli mu law she law lu mungkan e, nu e, wa e, lai wa sai shaning gaw, Myitkyina ga kaw, tukwi kwi nna tukwi shalawng byin mat wa, tukwi n kwi ai masha langai mi mung n nga, masha 1000 kaw nna langai mi sha nga yang nga nna, sara chyawm gaw tukwi n kwi sai, lawt sai ngu nna mayun kabu ai, tukwi kwi ai masha hpe rawt htaw dat ai hte, bat mi ram shaloi Chyum gaw, hkawm ting nga hkyeng hkyeng nga ne byin mat wa, nalawng yoga lu ai wa, rang chyawm gaw htan galau si maw na rai nga i, hkrit na zawn re ni byin pru wa ai. Moi gaw, ana ngu nna tsun ai shaloi, AIDS, HIV kap sai masha gaw, mungkan ntsa myit mada shara n nga sai, nga nna sinda adup nyep mayut na hkrap ai i, dai ni gaw dai hta grau hkrit ra ai ana ni grai law nga sai re ai. Aw, cancer ni i amyu myu law law nga ai, nkau mi gaw sakan bai kaw pyi mai si mat wa ai ana law law pru sai. Dai lam gaw hpang jahtum nhtoi du nga sai ngu ai lam hpe Karai Kasang gaw shadum nga ai re ai. Ya Miwa mung kaw mu, i, yoga nnan i, ndai virus pu bai paw pru wa ai, ndai Wuhan mare i, Wuhan myu gaw ai, ana bai paw pru wa, hpa majaw dai zawn paw pru wa ta, gara kaw na byin wa ta ngu nna, laika ni sawk hti ai, hkaja, awn laika ndai ga tam ai gara hku rai nga ai hpe hkaja ai shaloi gaw, hpu tsip shan sha da yaw, hpu tsip shan u hpa hpa sha kaw nna byin hpang wa ai da, dai mare hpe matut hkaja wa ai shaloi gaw, dai mare gaw Miwa mung ting hta ata sing sha law dik ai mare da yaw, shan katsing mu sha, ayu katsing mu sha, hpa hkrup hpa sha mang mada ai, sha mai a shan katsing yawng sha mare re da. Sha mai n sha mai n chye, ashan rai jang yawng mang lada yawng nyap, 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 gwi mu ya la sat htau la nna pa se htu kau. Ha, ka, ka, lapu ni kahtam dut re shara i, ata sing shan katsing sha ai shara, hka dan e yoga n pru gade sa wa na re kai. Ya dai yoga mungkan ting chyam bra mat ya, mungdan shi jan chyam bra sai. Dai kaw na naw n jan na ngu n mai tsun, lama na anhte myit mung gaw dai zawn re ana she du wa yu. Lu tsi na n re i, madang tsaw ai, madang dep ai mungdan pyi naw gaw, hka lu tsi na matu grai yang n lu tsi na, tsi, htaw tsi tsi nga yan leng si mat wa ni grai nga. Hkai, tsi taw nga ai sara ma ni gaw backup wa, grai n hkrit ai kadai nga dai ana, yu dai, dai mare kaba kaw gaw grai shingran katsi ai mare tai mat wa sai gaw, ya Myen mungdan kaw nna scholarship hku master jawng sa lung nga, jawng ma ni, yawng hkra re yang gaw, 100 jan nga ai da. Nkau mi gaw Myen mung de wa sai. Dai kaw ngam na nan taw ni gaw, boi la na matu, thesis ka ai, rasat galaw nga ni sha nga. Hka dai ni gaw shinggan de mu n lu, pru hpa mu n lu, sha matsan mayan re, n-gup pat na, n-gup pat ai baw hte sha nga ra re. Yu Miwa mung ting chyam bra mat wa, ya Shwili kaw pyi mare lahkawng ka sai da lu. Dai majaw ya Shwili pyi kadai n gwi hkawm, dai ni gaw shara e, dai ni gaw anhte Shwili bu ni nawku n daw jau mat saga ai. Nawku jawng kadai n gwi sa dai ana hkrit na da, kai nuclear anu myu bung hpe hkrit ai zawn nna, dai hku hkrit wa ra. Dai majaw, ashan ngu hkrup mara n mai sha i, sha mai ai hpe Karai Kasang Chyum laika kaw tsun dan da ai. Sha mai ai pyi anhte n dang sha, n mai sha ai ngu hpe mu hte naw, kai n si kachyaw n si wang gade sa wa na, kai n si malu gade sa wa na, dai majaw dai ni, kamsham ai hpung masha ni gaw, Karai Kasang a hkrung ai mungga gaw, rawng ai mai sha ai malu masha hpe sha nna asak hkrung ra i, mai sha ai lusha pyi anhte n dang sha i, n mai sha ai, nga na gara nawn ta lusha hpe anhte n mai sha. Dai majaw dai ni, tinang asak galu na matu, tinang a prat galu na matu, hkam kaja lam gaw, tinang sha ai malu masha gaw grai ahkyak nga ai, hkrum mara hkum hte naw mu. Dai naw naw law, naw law naw lai jang rai nga ai masha gaw, si kajawn wa. Dai majaw, anhte ana hpe koi gam lu na matu gaw, malu masha sha hpe mu, sadi nna sha ra nga ai, i, tinang gaw kap jang, manaw manang wa gaw mu kap chye. Dai majaw dai ni, anhte asak hkrung lam hta, Karai Kasang a hkrung ai mungga hta, hkan nang hkan sa na asak hkrung ra ai. Alu, ya ja Chyum laika gaw hka ja shaloi, Karai Kasang gaw sha mai ai du sat hte, n sha mai ai du sat hpe, atsawm sha garan nawn da yang, n sha mai ai du sat gaw, hkawrang kawng na ashu ashat rai yang gaw, shat lai n lai ai du sat n mai sha ai, lahkru n ga ai du sat n mai sha ai, ahka na rai yang gaw, asep n gap ai, singkaw n gap ai, n mai sha ai. Ya n mai sha ai, asep n gap ai nga jang tsun ga nga yang gaw, hang shen lawm ai n rai, shayu ni lawm ai n rai, baluk ni ba hkyi ni lawm ai, dai ni gaw kaja wa n mai sha ai Karai Kasang, ninghkap tawn da ya ai. Hka kata na ashu ashan rai nga ai. Lama na ya machyi ai masha langai ba hkyi sha jang, ana hpun wa i, machyi ai hpya tet wa. Karai Kasang gaw hkam kaja lam hte n htap htuk ai. Dai majaw nanhte gaw ndai n mai sha yaw nga na, atsawm sha garan tawn da ya. Hkawrang kawng na rai yang gaw, lahkru n ga ai shan n mai sha ai, sha mai ai gaw lahkru ga ai shat lai lai ai mai sha ai. Ya wa shan mung n mai sha lam rawng nga ai. Wa gaw lahkru hka timung, da ya shat lai n lai ai majaw, n mai sha ai, da ya. Ga shaka dingsa hpe hkan ai amyu i, Muslim ni yaw, Ju bada ni yaw, dai ni gaw lung wa Ju bada ni gaw Mawshe hpe jaw ai jep ai tara hpe atsawm sha hkan nang hkan sa ai i, wa shan n sha ai, Muslim ni wa shan n sha ai, dai ni mungkan gaw yu, bawnu zen dik ai ni, wa shan n sha ai masha ni byin mat wa. Dai majaw wa shan sha ai jawng ma hte wa shan n sha ai jawng ma hpe shingjawng shangun yu shaloi gaw, ana law dik ai wa shan sha jawng ma re nna, laika anya ai gaw, dai wa shan sha dik ai ni lawm ai. Dai wa shan n sha ni gaw, wa shan sha ni a grau na le ai, ngu hpe mu lu ai. Dai ni anhte Karai Kasang ga hpe madat ra lu, Karai Kasang ga hpe madat na grai ahkyak ai. Ya anhte ye wa shan sha ai, asep n kap ai nga sha ai ngu gaw, ndai ngarai sa na matu n re. Anhte hkam kaja lam gaw hkra wa shangun ai majaw, Karai Kasang n sha shangun ai re. Ndai tara gaw gara kaw na byin pru wa ta? Israela amyu masha ni Egutu mung kaw nna, Hkanan mung de woi wa ai shaloi, Karai Kasang gaw dai ahkying aten hta e, Israela amyu masha ni ya na zawn na gawng le ling, gawng le lung tsi mu n nga ai, n rai, naw wa jin, la wa jin, ni hpa mu n nga ai, hpa Hparasi damu ni mu n nga ai, hpa Mahahpye ni mu n nga ai majaw, Karai Kasang gaw, nanhte hkrun lam galu ai, nanhte ni atsi mu n nga ai. Dai majaw nanhte ni gaw, Chyum laika gaw Karai Kasang gaw i, lahkru n ga ai shan hkum sha mu, asep n kap ai nga hkum sha mu. Sha mayu jang, asep kap ai nga sha mu, lahkru ga ai shan sha mu, shat lai lai ai shan sha mu. Dai gaw nanhte hkam kaja lam a matu madi shadaw ya, malu masha re nga, Karai Kasang gaw dai hku san tawn da ya re nga, dai ni anhte gaw n mai sha nyap nyap, sha hpa rang langai mu n ngam, dai majaw hkrup sha rai nga. Ya ndai Miwa mung dai kaw na, ya ndai asuk yawng yoga i virus pu ndai gaw grai hkrit ra rai nga. Ya dai gaw pu sip ngu htaw htam hku shalawng hkan rawng ai. Htam hku shalawng hkan e anhte marum hkan na mare hkan e nga jang, tsa ya ni gaw, dai ndai htam hku shalawng de sa wa nna i, dai pu sip hkyi u, namhpun grai tai lu, nanhte ni pyin mu grai pyin ai lu. Dan e hpe namhpun sa shaw masu su ran na, hku sip a ging kap la, hpyi gawng kaw na chyu sha, kaja wa hku sip naw sha ai masha gaw, ai zawn gaw n re ai nga ya yu taw nga. Dai nta hkan e ma nga, kawa nta hkan e kawa, ninggaw kaw na lapa, dai hku hku wa, anhte ni moi hkan na dap wan hte, nan dap wan hte, n lu sai nga jang, pat htawng na na, jan hte shakang na na, htawng yang mu ai i. Dai majaw Karai Kasang gaw n mai sha ai ashu ashan, mai sha ashu ashan hpe Karai Kasang gaw garan tawn da ya ai. Dai majaw dai ni mai sha ashan hpe sha na grai ahkyak ai. Ya hpung up sara kaba nkau mi gaw, asak kaba wa sai majaw, ashan n sha sai, namlaw namlap ni sha sha mat wa i, dai hku hkam kaja lam a matu tinang hkan nang hkan sa ai re ai. Dai majaw dai ni anhte ashu ashan sha lam hta mung, anhte ni Karai Kasang hkrung ai mungga tawn da ya made anhte sha re yang gaw, kaja wa hkam kaja ai chyeju anhte hkam la lu na re, ngu nna chye na shangun mayu ai re. Dai ni Hpilipi laika daw kaba 3 daw kaji 19 kaw hti yu shaloi, dai ni a jahtum ai gaw hten bya ai rai nga malu ai. Dai ni a Karai Kasang gaw tinang a kan rai nga ai hte, tinang a kaya kahpa hta shanhte a gumrawng shara rai nga ma ai. Dinghta ga na arai hpe hkrai shanhte myit tsang nga ma ai, da i. Dai ni a jahtum ai gaw hten bya ai da lu, i, Karai Kasang zawn shanhte gaw tinang a kan hpe Karai Kasang hku nna dai hku shadu ai. Karai Kasang hpe tawn ai zawn, kan hpe shanhte kan de lu hkai lu sha bang kan a matu sha asak hkrung ai. Dai ni gaw tinang a hpe kaya jahkrum ai madai ni rai sai. Dai majaw, dai ni anhte nang kaw tsun da hte maren i, dai ni a jahtum e gaw hten bya rai nga malu ai, dai ni a Karai Kasang gaw tinang a kan rai nga ai hte da, dai ni a Karai Kasang gaw tinang a kan rai nga ai nga, tsun ai lu, tinang a kaya kahpa hta shanhte a gumrawng shara rai nga ma ai. Dingding a ga na arai hpe hkrai shanhte myit tsang nga ma ai, da ya nkau mi, n lu lu, n lu sha na kai hkrit ai, kan a matu sha asak hkrung ai ni nga, dai ni dai hku n mai galaw ai, kan a matu sha asak hkrung jang, dai ni matsan mayan mu hkrum wa ai re ai, ya. Anhte ga shagawp laika daw kaba 23 daw kaji 21 gaw hti yu shaloi gaw, lu lai sha lai ai wa gaw matsan mayan hkrum na ra ai, da dai ni. Hpa mung shadawn sharam ai ngu nga ra, ya Roma Empire gaw hpa majaw dai ram hkyit hkam ai Roma Empire i, hpa majaw hkrat sum mat wa ai ngu hpe sara sawk hkaja ai shaloi, sara kaba Billy Graham ka tawn da ai laika kaw wa hpaw hti ai shaloi gaw, ndai Seven Deadly Sin ngu ai i, tesen ai daw apit hkun naba ngu ai laika kaw wa hti hkrup ai shaloi gaw, ndai atsa lun chyu jin di, tesen ai daw apit hpyit di nga, atsa lun chyu jin apit di, tesen ai daw apit hpyit di nga. Dai majaw dai ni malu masha hpe mu, lu lu sha lai, naw wa sha ra hta hkan na, sha hkrai sha, sha hkrai sha, ndang la tim sha, mala la ndai lu sha sha hta, naw wa tai jang, naw wa malu jang, si ging ai mara lu nga ai, ngu ai laika hpe lu hti, ya nanhte n kam yang wa hti mu, sara kaba Billy Graham a laika hta rawng ai Seven Deadly Sin nga laika, dai gaw hti yu mu, kaja wa dai gaw mu lu ai yaw. Kaja wa dai ni anhte atsa chyu ai, lu sha hta naw malu jang, si wa de, gale wa ai. Lawba n mai lun chyu ai i, naw n mai pawt ja ai, n hkru n kaja n mai galaw ai, ndai tesen ai daw apit hkun naba gaw, ndai atsa lun chyu ai lawm ai, ya Roma Empire hkrat sum mat wa ngu, ndai malu masha hta nau tai ai, nau malu ai majaw, kai, shanhte ni ya dai ni Roma Empire mat mat wa ai nga, ashan sha hkrai sha bang, malu masha sha bai sha bang, ndin pau de rak nga sa madawn, madawn ngut jang kalang bai sha bang, sha bang na ndin pau de sa madawn yu n lu jang, asi bai lu bang rak madawn hkrai madawn i, atsa malu masha hta nau tai latu shinglai nna naw malu ai majaw, Roma Empire hkrat mat wa. Dai majaw dai ni naw lu, naw sha lai, lu sha hta naw tai, naw malu jang, matsan mat wa ai. Dai amyu ni mat mat wa ai, dai ni Roma Empire nga ai. Dai majaw nga mat wa sai, dai majaw dai ni anhte malu masha, naw sha lai, naw malu ai ndai i, atsa lun chyu ai ndai mu, tesen ai daw apit langai re. Dai majaw anhte malu masha hpe shadawn sharam mungga nga ai hpe anhte ni atsawm agawm hkan nang hkan sa re yang, asak galu ai, shaman ai chyeju hkam la na re, ngu nna chye na shangun mayu ai, ya nkau mi, Yesu nam ai tsa lu ya ba rai nga, Yesu a mying ningsang hte wa shan mai sha sai, nga ni tsun ai ni nga, Haleluya law, hpyi talawn nga na shakawn na sha kau de ni peng hkra, Yesu a mying ningsang hpe anhte ni gaw aloi tung tsa n mai galaw ai, ngu hpe chye na shangun mayu. N mai lang a ni, she mai lang law, Yesu a mying ningsang gang na akyu hpyi ya rai tim nkau mi gaw, ya ba de kwa nga u, ndai mung wa kaw na, atindaw ukahta, nawku hpung kaw na, lu ji ngu ga le i, dai masha kaba wa gaw, nawku hpung ningbaw wa gaw, wa shan sha ra de ga, shi gaw grai hpum ai, tui tu mu lu ai, wa shan mu jang e, le n lu sha, n sha n nga lu na she, wa shan naw malu na sha, Yesu nam ai tsa lu ya de, Haleluya, Yesu ya tui daw let se chyaw di nga hkra mawk shana, wa htan si mat ai, grau si mat wa i, dai majaw, malu masha gaw, n mai sha re chye jang, hkum sha, naw hkum malu, lu sha hta naw tai jang, yu si wa ai, shangun ai lam rai nga ai, dai majaw dai ni anhte Karai Kasang gaw lu sha naw malu jang pawt ai, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 78 hta tsun ai i, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 78 daw kaji 5 hta 17 pawt pru na nga, shanhte a asak hpe si ai de n shapai ya wu ai, ana ahkya hte shi shanhte hpe sat kau mu ai, nga na tsun ai. Karai Kasang pawt jang e, shanhte a asak hpe si ai de na n shapai ya dat lu, ana ahkya hte shanhte hpe sat kau wu ai da yu. Dai majaw dai ni malu masha naw sha naw tai jang, Karai Kasang gaw e pawt ai ana ahkya mung shapyin ai, tui tu mu lu wa na, sai chyu mu lu wa na, malu masha hpe e, tinang gaw sha ging ai hte sha, Chyum laika hta n mai sha ai ngu hpe n sha jang, dai ni anhte ni asak galu ai shaman ai chyeju mung hkam la na re, ngu na chye na shangun mayu ai. Yesu a nam, Yesu a mying ningsang hte tingbai ba i, hkum tsun i, Yesu a mying ningsang hte mai sha sai, Haleluya, aloi tung tsa hkum galaw, Chyum laika hta gaw, Karai Kasang a mying ningsang hpe n gawn n sawn gang lu na n rai, kadai mung n gawn n sawn di lu na n rai, nga na tsun ai. Dai majaw, Karai Kasang myit nsam me n gawn n sawn n mai galaw i, jaw kaja ai kaw jai lang na matu, anhte grai ahkyak nga ai, ngu na chye na shangun mayu. Ya kaga, denomination nawku hpung nkau mi gaw, ga shaka ningnan prat du sai majaw, chyeju daw ga la e, Great, chyeju daw ga la re sai majaw, yawng mai sha ai nga na tsun ai. O, Petru hpe yu yu le, akawng palawng, atsung palawng ni matsat shabat re, sha shun ai shi hpe yupmang shingran jaw she, sha u nga tsun ai le, nga. Dai gaw, dan e akawng palawng re wa shan zawn re ni, ya tsun ai hku asep n kap ai nga, lahkru n ga ai, shat lai n lai hpe sha shun ai n rai nga. Kasa Petru gaw Yuda masha re majaw, shi gaw Yuda masha ni kaw sha shi kabu gara shiga hkaw tsun ai. Laga masha ni i, daba amyu ta ni hpe, da re hkoi amyu ni, tahtawng tsa amyu ni, mawhpyi amyu, gwi amyu, wa amyu ni, dai ni hte shi n kam kanawn ai, dai ni hpang de kabu gara shiga n hkaw tsun ai majaw, Karai Kasang gaw shi hpe yupmang shingran hku nna i, dai nang, nanhte masat tawn da, apyat zawn re masat tawn da ai amyu ni hpe hkaw tsun u, dai hpe sha u ngu ai shingran hku na galaw ai. Yang nkau mi tsa lu ya le sha yang mai ai nga, myen ga she lawm hkra hkra re ni tsun ai ni nga. Dai majaw dai ni n mai sha ai, Karai Kasang gaw i, kalang mi tsun kau sai kaw na ga n dawm la ai da lu. Karai Kasang gaw, hpawt ni na lam hpe mu, mu chye ai Karai Kasang, hpawt de ni na lam hpe mu, mu chye ai Karai Kasang re. Ya Hpu Hkawm laika daw kaba 23 daw kaji 19 hpe hti yu ga, Karai Kasang masu na gaw shi masha n rai, myit malai lu na gaw masha kasha n rai, tsun kau ngut sai yang, n shagrin ai nga na n ni? N dat da ngut sai yang, n shatup ai nga na n ni da? Karai Kasang gaw da yaw masu na shi n re ai da, myit malai lu na mu n re ai da, tsun kau sai yang da, n shagrin ai mu n nga ai da, n dat da ngut sai yang, n shatup ai mu n nga ai, nga na tsun ai, dai ni Karai Kasang n masu ai, n mai sha ai, wa shan n mai sha ai, galoi mu n mai sha ai, Karai Kasang gaw dai hku re, n mai sha hpe n mai sha ai, Karai Kasang gaw myit malai mu n lu tsun kau sai hpe, shinggyim masha a shawng lam mahkra hpe Karai Kasang mu chye ya ai majaw, Karai Kasang gaw mahkra tau jaw na chye ai majaw, tsun da ga rai nga. Ya gaw, ya hte gaw n mai sha nga tsun, ya gaw bai mai sha nga, dai masha gaw pale palau re masha rai nga. Karai Kasang gaw, ya shaloi gaw mai sha, ya gaw bai mai sha wa, Karai Kasang gaw pale palau re Karai Kasang n re i. Manyi dan ni, hpawt ni, hpra dan ni, hten ning hpra ni, shaning ban hkying gade mun gade du timung, n galai shai Karai Kasang re ai majaw, Karai Kasang a ga hpe anhte ni madat mara na hkan nang hkan sa nga ai rai yang, anhte ni galu kaba wa amyu mung anhte tai na re, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai ni Karai Kasang hpe hkrit hkungga nga nna, asak hkrung ai wa a nga ai shara shim lum ai chyeju lu la ai, lamik kumla byin ai re ai. Ya dai ni Karai Kasang shim lum ai lam n nga yang, majan n byin ai shara de hprawng sa timung, pala katut sha ai re ai. Karai Kasang makawp maga ai shara n nga yang, Karai Kasang makawp maga ai lam n nga yang, ana n nga ai shara de hprawng timung, ana hte si wa ai sha re ai. Karai Kasang makawp maga ai yang, majan byin timung, pala n hkra ai, atsawm sha Karai Kasang a shim lu ai npu hta nga lu ai majaw, pyaw ai nga lu ai. Karai Kasang makawp maga ai lam n nga yang gaw, kaning re majan n nga tim, pala hkrup na si re ai. Htau Sindum wora bum kaw na lasawng nkau mi, li su nkau mi, majan suk wa sai, anhte li su ni n mai nga sai, hprawng nga sai nga na, le myu kaba de hprawng chyawng wa, shana yip tung tung nga yang, myen dap na ni, sat gap shalam dat dai hprawng wa, ma hkan wa ka na, pawk rap, hka, hkye la lu ni, n lu hkye la gaw, htaw bum kaw na ni myu ga de htingra n lu ni, Karai Kasang ra shawng hku re ga, Karai Kasang gaw n kabai da na re, Karai Kasang makawp maga na re, ngu na kam ai nga ni, hkam yan ni gade mashpi ai bye dat ya, maidang htawng dat ya ni, langai mung n hkrum sha, sanat pala mung n hkrum sha ye, lawt lu ai chyeju lu la. Dai majaw dai ni Karai Kasang makawp maga jang, kaning re ana hkrung, kaning re shara kaw nga timung, Karai Kasang makawp maga majaw dai ana tinang gaw n hkra ai. Kaning re majan ginra kaw nga tim, Karai Kasang makawp maga majaw pala n hkra ai. Karai Kasang makawp maga jang, kaning re myu kaba de hprawng bang wa tim, ana katut sha ai, pala katut sha ai. Dai majaw, Karai Kasang a shim lum ai npu hta nga nga ga, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ga, re yang kaba ai amyu ni, amyu kaba mu anhte tai wa na re. Karai Kasang n mai sha ai ngu ai, malu masha, ashu ashan hpe n sha ga, re yang asak galu ai chyeju lu la na re. Mai sha ai lusha hpe pyi anhte n dang sha i, n mai sha ngu kaw na Karai Kasang atsawm garan tawn da ya ai hpe anhte n hkra ga, re yang gaw anhte ni asak galu ai chyeju mu lu la na re, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Karai Kasang a ga hpe madat mara ga, re yang Karai Kasang gaw na amyu hpe sen sen mun mun shalaw jahtam na re i, Karai Kasang a ga hpe madat mara re yang gaw, na asak hku lam sagu lasau dum hta grau kaja ai chyeju mu hkam la lu na re. Madat mara yang chyawm gaw, hpyi shung shung sha ai wa zawn, chye hpre ai myit gaw namdan myit li, sumla nawku ai ni hta grau na mara kaba nga ai, nga na tsun ai. Dai majaw Karai Kasang a tsaw awng shawng gaw asak hkrung hkawm sa wa ga, ngu nna, dana na ga ngu nna Karai Kasang hkrung ai mungga hpe ndai ram mi n-gun jaw ai re ai. Mungga na la ni yawng hkra hpe Karai Kasang Wa grau htum ai shaman chyeju jaw ya u ga law. God bless you all. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe matut nna madat hkam la mayu ai mi rai rai, Karai Kasang a mungga hpe grau nna chye na hkawng hkrang mayu ai hku mi rai rai, hpaji hpyi san mayu ai hku mi rai rai, matut mahkai wa na matu, shara na WeChat ID, Hosanna 1044 re, dai hpe sagalung pawng ya na nngai, HOSANNA 1044 re, kalang bai hti ya na nngai, HOSANNA 1044 kaw, mai matut mahkai wa ai, grai chyeju kaba sai, Karai Kasang grau na shaman ya u ga. God bless you all.